أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahü Teala'nın yolunda harcamakla ilgili konuştuğunda müminler harcarlar. Ne zaman Allahü Teala sadaka veya sadaka ile hatırlatılınca harcarlar. Ayrıca onlar inanırlar ki Allahü Teala Müslümanların harcamasını ister. Ayrıca sadaka vermelerini de ister. Ayrıca fedakarlık yapanlar ve Allah-u Teala'nın yolunda harcayanlardan ve onların mükafatlarından ve ne harcamaları gerektiğinden ve neye harcamaları gerektiğinden bahseder. İlahi cemaatlerin nasıl harcamaları ve mallarını ve paralarını temizlemek için Allah-u Teala'nın nimetini kazanmak ve Allah-u Teala'nın yolunda bu nedenle harcamaları gerekir. Ahmediye Müslüman cemaati de aynı ruhu, mali fedakarlıkları bulmaktayız. Cemaatin üyeleri bu Allah-u Teala'nın talimatından haberleri vardır ve yaptıkları fedakarlıklarla Allah-u Teala'nın istediği gibi harcarlar. Vaad edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam bir misyonu kendisiyle beraber getirmiştir. Bu misyon tevhidi Allah-u Teala'nın vahdaniyetini kurmaktır. Daha da Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in bayrağını bütün dünyada yükseltmektir. Bu öyle küçük bir görev değil. Esas amaç bütün dünyada evrim getirmek ve bu mesajı dünyanın her köşesine yaymaktır. Bu amaçla masraflar gereklidir. Bu amaca ulaşmak için para harcamak gereklidir. Allah-u Teala'nın lütfuyla Ahmediye cemaatinin üyeleri tamamen bunu anlarlar ve bu amaca Allah-u Teala'nın bizim için verdiği bu emirleri bilirler ve nedenini de bilirler ve daha bu misyonu da ilerletmek için harcarlar. Bütün dünyadaki Ahmedi Müslümanlar öyle örnekler, mali fedakarlıkların örneğini ortaya koyarlar ki biz bunu görmekteyiz. Biz bunları duyunca kesin olarak hiç şüphesiz vaad edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın Allah-u Teala'nın seçtiği bir kişi olduğunu ve ahir zamanda onun İslamiyet'in misyonunu ve bu nedenle bütün dünyaya yaymayı amaçladığını biliyoruz. Eğer muhalifler bunu anlarlarsa, Ahmediye cemaatinin bir elemanını anlar ve buna itiraz etmezler. Böylece bu sadece Ahmediye cemaatinin gerçek olduğunun sonucuna varırlar ve bu nedenle kendilerini arındırırlar muhaliflikten.
Esas olarak onların kalpleri taştır. Özellikle sözde Müslüman bilginlere, din bilginlerine uygulanır. Ne yazık ki onların meselesi Allah Teala'nın elindedir. Yine söylediğim gibi Ahmedi Müslümanlar Allah Teala'nın yolunda zenginliklerinden, paralarından harcarlar. Bu görüş kendilerindedir ve böylece vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam misyonunu ilerletirler ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bayrağını bütün dünyada yükseltirler. Hiç şüphesiz Allah Teala'nın sözü vardır müminlere. Ne Allah Teala'nın yolunda harcarsanız, ne verirseniz din adına, Allah Teala hiç şüphesiz sizi mükafatlandıracaklar ve bu harcamalarınızı kat kat artıracaktır. Birçok Ahmedi düşündüğü gibi biz sadece Allah Teala'nın rızasını kazanmak istiyoruz. Ancak bizim amacımız odur. Maddi tamamen Allah Teala'nın elinde. Esas amacımız düşünce. Ancak Allah Teala bizim davranışlarımızdan razı olsun. Bu nedenle hem bu dünyada hem de ahirette bütün bunu arzu ederler sadece. Ahmedi Müslüman cemaati insanların yaptığı bir cemaat değildir. Bu cemaat çoğunlukla fakir olan, çoğunluğu fakir olan ve zengin olmayandır. Buna rağmen herkes bu fedakarlık ruhuyla doludur. Bunun için gayret sarf etmektedirler, çaba sarf etmektedirler. Ellerinden geldiği kadar İslamiyet'in canlanması için bu küçücük fedakarlıklar Allah Teala'nın gözünde kabul edilir. Bunun mükafatları ve meyveleri yüzlerce binlerce büyüktür onların verdiğinden. Allah Teala'nın lütfuyla Ahmediye Müslüman cemaati sınırlı kaynaklarına rağmen hangi amaç, hangi proje ortaya konulursa, görevler ortaya konulursa öylesine mükafatlandırılır ki bu belki de milyonlarca bu projeler için para harcayanlar esas gerçek olarak bu tamamen fakir insanların fedakarlığının verdiği paralardır. Bu Allah Teala'nın lütfuyla alelade fedakarlıklara insanlara yapmasını sağlar. Yine söylediğim gibi cemaat ilerledikçe, yayıldıkça farklı insanlar vardır ve bazıları daha az eğitim görmüşlerdir. Hatta eski Ahmediler bile daha az anlayışları vardır. Onlar gelirler ve dedikodu etmeye ve sağda solda evlerinde çocuklarının önünde bile dedikodu yaparlar ve onlar soru sorarlar. Niçin biz çanta verelim? Niçin fedakarlık yapalım derler. Bu idarecilerin özellikle görevidir. Onlar bunları düzeltmelidirler o davranışları ve iyi davranışlarıyla insanların önünde şüpheyi gidermelidirler. İnsanlar güven içinde olmalıdır. Verilen hangi amaçla harcanmaktadır? Ne yapılmalıdır? Onlara sevgiyle mali fedakarlığın Allah Teala'nın gözünde ne önemi vardır? Ne kadar önemlidir? Bunun anlatılması gerekir. Mali fedakarlıklar karşılığı da Allah Teala'nın rızası vardır bunun karşılığı olarak. Ayrıca onlara mali fedakarlıklar nerede harcanmaktadır? Örneğin dinin propagandası için harcanır ve çok geniş masraf gerekir. Kur'an basılır, kitaplar basılır. Bizler eğitime, fakir insanlara ve açlık çekenlere, kuraklık çekenlere ve muallimler, muballiklere, misyonerlere, Ahmedi öğretmenlere, camilere birçok masraflar vardır. Bunları harcarız. Ben bunları daha önce de belirttim. Haşa sorular
iddialar vardır. Bunlar için cemaat büyüdükçe, geliştirdikçe bu masraflar nedeniyle şüpheleri yaymak isteyenler, kötülük planları olanlar da yükselmektedir kendi gayretlerinde. Bunu insanların akıllarında zayıf olanları akıllarında şüphe yaratmak isterler. Allah-u Teala'nın lütfuyla Ahmediye cemaati genel olarak konuşursak geniş miktarda öyle güçlü düşünceleri vardır ki tabii ki Ahmediye Müslüman cemaatinin çalışması için paraya ihtiyacı vardır. Bu da Allah-u Teala'nın talimatıdır. Bu nedenle sayısız örnekler vardır Ahmediye cemaatinin içinde insanların örnekleri vardır. Onlar hiç malları, mülkleri olmamasına rağmen onlar Allah-u Teala'nın yolunda harcarlar. Öyle ki kendi imkanları ile mali fedakarlıkları kendi açılarından yerine getirirler. Allah-u Teala böyle fedakarlıkları hiçbir zaman boşa çıkarmaz. Ve yezuku minel haysu ve yustasib kendi verdiği söze göre Allah-u Teala yani o insanlara öyle rızıklandıracaktır ki onlar hiç hayal bile edemedikleri yerden sızıp gelecektir ve Allah-u Teala bu yolla kendi sözünü yerine getirecektir. Ahmediler sadece bu talimatı bilmekle kalmayıp bugün bile bilakis bu insanların Ahmediler arasında örneklerini görmekteyiz ve ben bunlardan bazılarından bahsetmek istiyorum. Bunlar öyle hikayeler değildir. İnsanlar eski zamanların hikayeleri değildir. Bilakis modern çağın uygulamalarıdır. Bugün bile Allah-u Teala müminlerin inancını güçlendirmektedir. Mali fedakarlıklar yapanlar sadece bundan Allah-u Teala'nın mükafatından yararlanmakla kalmayıp bilakis evdekiler de imanları artar ve böylece mali fedakarlıklarının sonucu etkilerini görmektedirler. Bu nedenle bu devamlı olarak insanların devamlı olarak imanlarını arttırır bu fedakarlıkları görmekle ve karşılıklarını görmekle. Yine belirttiğim gibi bunlardan bazılarından bahsetmek istiyorum. Ben bu örneklerinden nasıl Allah-u Teala onların nimetlerini bana yazdıkları mektuplardan ben size bildireceğim. Yine Karakore'de bir örnek var. Orada misyoner bana şöyle yazıyor. Şöyle diyor. Benim Tahrik-i Cedid'le ilgili hutbemi dinleyince çok ilginç ve iman artırıcı olaylardan bahsedin. Siz de aynı örnekleri gösterin dedim onlara. Misyonere in charge Mamuna sahibi hanım bu hutbeden sonra bana telefon etti ve ben bir takım para kenara koymuştum ev masrafları için. Kocası bir iş yapmak için başka bir şehre gitmişti. Kişisel işi için. Cuma namazından sonra babası geldi. Ona 1000 Guinea hediye olarak verdi. Ben bu parayı acaba ev masraflarına mı harcayayım yoksa sadaka mı vereyim veya onun yarısını çandaya verdim Tahrik-i Cedid'e ve 25 saat daha geçmemişti. Allah-u Teala bana 3000 frank harika bir şekilde hiç hayal bile edemediğim yerden geldi. Bunun üzerine ben sonsuz şükürlerimi bildirdim Allah-u Teala'ya. Bu mali fedakaları yapmamdan dolayı son derece benim imanımı daha da arttırdı. Kanada'da yerel Ahmediye cemaatinin sadrı
Tahrik-i Cedid Sekreteri bir duyuru yaptı diyor. Verdikleri sözleri yerine getirmeleri için insanların bir duyuru yaptı. Ödenmeyen masrafları sorduğunda bunlar küçük bir miktardı. 325 dolar söz verilen miktarda. Belki ben bunu kendi cebimden vereyim diye düşündü Sadır. Fakat ben banka hesabımı gördüğümde benim bu kadar para olmadığını gördüm ve esas olarak hatta fazla çekmişim parayı. Borçluyum hatta. Negatif hesabım. Ertesi günü hesabımı tekrar kontrol ettiğimde gerçekten hayret ettim. Hesabıma 3000 dolar gelmiş. Esas olarak hatta 3000 dolardan daha da fazla gelmiş. Bu miktarı uzun zamandan beri bekliyordum ve bunu almamıştım. Fakat bu niyetle bu bekleyen hesabı ben ödeyeyim diye düşündüğünde Allah Teala görünmeyen bir yerle o parayı hayal bile edemediği bir parayı verdi ve uzun zamandan beri bu para bekliyordu ve ona parayı vermişti. Güney Afrika'dan Şehin Bey adlı bir hanım ben Tahrik-i Cedid'i ödedim ve yarısını bankadan verdim. Bu büyük bir miktar para değildi. Fakat bu son ay Tahrik-i Cedid'in son ayı eğer ben bunu vermezsem bir daha fırsat bulamayacağım. Bu miktarı verdim. Aynı gün babamla görüşmem gerekiyordu. Aynı gün babam geldi ve bana bir takım parayı bana verdi. Şehin Sahip bunu söyleyerek babamdan aldığım para 20 ve 20 misli fazlaydı Tahrik-i Cedid'e verdiğim paradan. Daha fazlaydı. Sonuç olarak babasından aldığı para o paradan daha da mali fedakarlık çanda ödedi. Benim gelirim arttı dediğimde Allah Teala beklediğimden daha fazlasına verdi. Yine çanda ödediğinde aynı akşam müdürlerinden birisi onu çağırdı ve eğer arzu edersen sana bir Dubai'de bir iş vereceğiz. O kabul etti teklif edilen işi. Sonuç olarak o ayrıca harika bir işti ve harika bir maaş idi o. Bunlar tesadüfi şeyler değildir. Esas olarak ben bu birbirine bağlı olan işlerdir. Benim mali fedakarlık vermemden dolayıydı Allah Teala'nın lütfu. Şimdi Avustralya'ya gidelim. Bir arkadaş yazıyor. O misyoner Ahmediye Müslüman cemaatinin üyeleri mali fedakarlıklar yapmayı haber verdi. Fakat durumları çok kötüydü. Kalbinden İnşallah Allah Teala verdiği sözü yerine getirirse ona mükafatlandıracaktır. Onun için bir toprak aldı, satın aldı. O toprağın değerinin artacağını bilmiyordu. E, o onunla çanda ödeyecekti. Harika olarak bu toprağın fiyatı
100 kat attı. Bu benim imanım daha da arttı ve Allah Teala benim e, mali fedakarlığımı kabul etti ve nimetlendirdi. Kazakistan'dan misyoner bir Ahmedi Ali Bek sahip yerel olarak orada yaşamakta. O 10 bin tengi verdi yerel currency. Tahrik-i Cedid'e verdi. Daha sonra işime gittim. Birkaç gün sonra şirketin müdürü bizim şirketimiz e, kazancımız arttı. 3 kişiye bütün bir 100 tenge vermeye karar verdik 3 kişiye. Allah Teala bu mali fedakarlıktan dolayı 10 misli fazla bana geri döndürdü. Bundan hiç ümidim bile yoktu. Birmingham'dan bir kişi yazmakta. Ailemle birlikte 16 kişi biat ettik. Bundan önce biz mali olarak e, borçluydum. Mali fedakarlık yaptıktan sonra Ahmediye cemaatine gittikten sonra kapasiteme göre ödedim. Fakat esas olarak kapasitemin üstünde bile yapmaktayım. İlk yıllarda Ahmediye cemaati de okulda hanımım bir tebliğ starını kurdu ve ben evde çocuklara bakacaktım. Fakat mali fedakarlık 100 pound kaybedecektim tabii. Ben bu asil bir neden için bunu yaptım. Böylece işimden izin aldım. Allah Teala başka şekilde düşünmekteydi. Hanımım işini bitirip eve geldiğinde müdürüm beni çağırdı ve bir saat içerisinde hemen ofise gel, çok acil bir iş var dedi. Hemen ofise gittim. Bir saat o kadar çalıştım, bir saat kadar. Kaybettiğim 100 pound geldi ve hanımım daha yeni Ahmedi olmuştuk. Her seferinde ne zaman bir mükafat alırsak Allah Teala'ya şükrederiz ve mutlu oluruz. Vekilül Mal Tahrik-i Cedid Kadiyan'da Karela bölgesinde Hindistan'da Ahmediye cemaati bir kişi iyi bir işi var. Ayrıca alelade arzusu vardır tahrik ücreti ödemek için her yıl çok yüce bir miktar para verir mali fedakarlığı. Pandemik dolayısıyla o mali kapasitesi yok da aynı miktarda para vermek için. Bütün diğer mali fedakarları verdi fakat tahrik-i cedidde yeterli parası yoktur normal olarak verdiği para kadar. Allah Teala daima kapasite verir bana derdi. Fakat bugün artık benim kapasitem yok. Benim için artık bu sözümü yerine getirecek bir çıkış yolum yok. Allah Teala'ya güvenmekteyim. 2 gün önce bir 1 milyon tahrik-i cedidi verdi. Ertesi günü ona Ahmediye cemaatinden tahrik-i cedide hatırlatmada bulundu ve benim olayımdan yani huzurun olayından bahsetti. 1 milyon yerine 1,7 milyonluk rupi mali fedakarlığa verdi. O şimdi özel bir işte iş almaya ümitliyim. Daha tahrik-i cedide daha bile fazla veririm. Zengin Ahmediler arasında dahi bazı insanlar çok arzu etmektedir mali fedakarlıklarda bulunmak için. Para miktarını aldıklarında bunu gizlemezler ve bilakis Allah-u Teala'nın yolunda verirler. Burkina Faso'dan misyoner yazıyor. Soru Sauda sahip Ahmediye Müslüman Cemaati'nin üyesi.
1700 frank sifa ve küçük bir miktar zaman kalmıştı bunu ödemek için. 2000 verdi, daha fazlaydı. Daha zaman geçmemişti. Bir kişi, bildiği kişi ona 10.000 sifa gönderdi. Başka bir kişi yine 10.000 gönderdi, 10.000 gönderdi ve bütün toplam 20.000 sifayı sana hediye olarak verdim. Bu kişi daha önce hiç bana para göndermemişti. Bu ilk defa olmaktadır. İlk kez ben 2000 ödeyecektim fakat Allah Teala 2 saat içerisinde 20.000 sifa verdi. İşte Allah Teala insanların imanını böyle arttırır. Sierra Leone'dan Longi'de bir yerdir. Orada muallim yerel müvellik Abdullah sahip yaşlı bir kişi, Pace Kain sahip. Geçen yıl Tahrik-i Cedid'e 25 milyon söz vermişti. Bu yıl 50.000 leo söz verdi. Ayrıca mali sıkıntıları vardı. Duyuru yapıldığında Tahrik-i Cedid parası benim söz verdiğim nedir diye sordu. Sizin sözünüz 50.000'dir. O hayret etti. Ben nasıl 50.000 yazabilirim? Benim için bunu yapmak çok zordur. Sen kendin yazdın bunu dedi mübellik ona. Bununla birlikte sessiz kaldı. Ertesi hafta Ensarallah'ın toplantısı vardı. O geldi ve benim 20 elimde 20 var. Evde 40 bıraktım. Şimdi 60 da var. Daha onları ödemeye bile yine şeyim yok. Allah Teala size da vermiştir ve böylece eve yürüyerek gitti. Eve yürürken bir arkadaşını gördü ve uzun süre onunla karşılaşmamıştı. Konuşmaya başladılar eski günlerden. Arkadaşı ayrılırken yine ona 30 milyon verdi bu yaşlı kişiye. Yaşlı kişi şöyle diyor. Bundan sonra bir hanım tanıyordum. Onun sağlığını sormak için gittim. Oradan ayrılırken o 10.000 leon verdi ve bunu kendi yolculuğun için veya kendin için harca dedi. Allah-u Teala bu miktarları Tahrik-i Cedid'e geri gönderdi ve verdiğim 50.000 sözü yerine getirdim. Burada daha durmuyor. Bundan sonra başka bir nimet onun üzerine indi. Bir akraba vardı onun yurt dışında yaşayan. Onu aradı. Ben sizinle uzun zaman görüşemedim dedi. Hediye olarak size 400 bin leon vereceğim. Sadece Tahrik-i Cedid'i ödemekle kalmayıp 10 misli arttırdı. Bu kişiyle yaşlı kişi ben mali fedakarlıkları ödeyecek durumda değildim ama şimdi imanım ve kararım arttı. Yine Kore'ye o bölgede Damboki denilen bir bölgede misyoner bir köyde hizmet görmekte ve şöyle diyor. Tahrik-i Cedid'le ilgili Tahrik-i Cedid'in bir haftası kalmıştı. Cuma hutbesinde hatırlatmada bulundu ve onları tek tek ziyaret etmeye karar verdik. Cibril Bey diye birisi vardı. O çatılmaktadır ve ona Tahrik-i Cedid'i vermesini hatırlattım. Ben 20.000 frank kenara koydum. Bunu hepsini Tahrik-i Cedid'e vereceğim. Başka hiçbir şey kalmadı ama Allah Teala bizim bu fedakarlıklarımızı kabul etsin. Cebrail Bey son 3 aydan beri kendi evinde bir şey hazırlamıştı satmak için fakat kimse onu gelip almadı.
Kısa bir müddet sonra Tahrik-i Cedid'i verdikten sonra birisi geldi ve ona 1.500.000 frank e, verdi, satın aldı o malı. Cebril Bey hemen misyonere telefon etti. Allah Teala fedakarlığımızı kabul etmekle kalmayıp esas olarak bunu birçok kereler arttırdı. Ondan sonra bütün arkadaşlarına da imanları artsın diye bunları haber verdi. Bağlılıklarını arttırsın diye arkadaşlar. Münir Hüseyin, Freetown, Sierra Leone'dan genç bir Ahmedi vardı, Sufi Sungu Bey. O öğrenciydi ve eğitim görmekteydi. Ve camide yatmaktaydı, camide kalmaktaydı. Benim cuma hutbeme durduğu huzurun ve Tahrik-i Cedid'le ilgili mali fedakarlıkları verenlerle ilgili bu cuma hutbesini dinledim çok dikkatli olarak ve bende bir arzu belirtti. Ben de mali fedakarlıklara katılayım. Fakat benim için çok zordur bu çünkü ben öğrenciyim. Hiçbir yerde çalışmıyordum ve eğitimi tamamlamak için çok huzursuzdum. Ve bu arzuyu yerine getirmek için arzum vardı. E, Yerel Tahkici'de 500 Leo vermek istedim. Gece ve gündüz dua ettim. Allah Teala herhangi bir şekilde bana versin ve böylece görevimi yerine getireyim. Birkaç gün sonra benim ailem bir çocuk getirdi bana. Bunu okula babası bu çocuğun babası bana 100 Leo verdi. Hatta ben yemek bile yiyecek param yoktu. Bu paranın hepsini Tahrik-i Cedid'e harcadım. Birkaç gün sonra bilinmeyen bir numaradan sizin için e, görevim var. Ben hazırım dedim. Bunu kabul ettim ve bu görevin sonucu 1.000.000 Lyon aldım ve bundan bütün Tahrik-i Cedid sözümü yerine getirdim. Gabon'dan misyoner yeni bir Ahmediye cemaatine gelen birisi biat etmeden önce mali fedakarlıklar veriyordum. Birkaç hafta geçti. Hiç işim yoktu. Devamlı olarak mali fedakarlıklarda bulunuyordum. Ben bir işçilik buldum. Her gün işçilik yapıyordum. Çok uzaktan gelerek mali fedakarlıkları verdi. Esas olarak verdiği para aynı miktardı kendi taksi parası gibiydi. Uzak yerden geliyordu ve bir hanım Ahmedi olduğumdan bu yana Ürdün'de bu hanım mali fedakarlıklar yapmaktayım ve Allah Teala görünmeyen taraftan bana bunu yerine getirdim. Bazen aynı miktar bana verilmektedir, niyet ettiğim miktar. Allah Teala bazen hayret edici şekilde vermektedir. Ben mühendisim ve evde çalışmaktayım. Benim hiçbir zaman beyimi buna dahil etmedim çünkü o mali sıkıntıları vardır. Ben kişisel olarak buna katılmaktayım. Bu yıl ben Tahrik-i Cedid'i tamamladım ama unutmuştum. Fakat bir dinarım bile yoktu verecek. Çok huzursuzdum. Ben bu sözümü nasıl yerine getirebilirim? Bir öğrenci geldi bana ders verir misiniz dedi. Bu dersin yerinde o mali fedakarlığımı yerine getirdim. Verdiğim sözü. Bu Guazaba Burkina Faso'da yerel bir bölgededir. Oradan birisi şöyle diyor. Ahmedi olmayan arkadaşım bana geldi ve biz sizin ekinlerinizi görmekteyiz ve hayret etmekteyim. Öylesine Ahmediye cemaatinde
okul yapmak için zaman harcamaktasınız ve kimse sizin ekinlerinizi biçmiyor ve sizin ekinleriniz daha iyidir. Biz bütün zamanımızı tarlada geçiriyoruz ve o kadar değerimiz yoktur. Bunun üzerine Ahmediye cemaatinin yerel sadarı, biz Vakari Dağa Amer yapmaktayım. Zamanlarımızı cemaate vermekteyiz zamanlarımızı. Ayrıca çocuklara eğitim görmek için harcamaktayız ve biz Allah Teala güvenmekteyiz. Siz e, Allah Teala bizim dualarımızı kabul etti ve ekinlerimizi güzelleştirdi. Çocuklarda bile bu ne kadar arzu vardır mali fedakarlıkta bulunmak için. Bu çocuklar geri kalmış ülkelerden, gelişmemiş ülkelerdendir. Onlarda öyle arzu ve istek vardır ki bazen arkalarında e, ilerlemiş ülkelerde de çocuklar bırakırlar. Hüseyin Yusuf şöyle diyor, Yıbarın bölgesinde çocuklar dışarıda oynuyorlardı caminin önünde. Bir yaşlı kişi oradan geçerken o 14.400 şiling verdi çocuklara şeker alsın veya çikolata alsın diye. Çocuklar dükkana gittiler ve onu e, paraya çevirdiler. Coin paraya. Şeker alacaklarına onlar parayı çevirdiler. Kağıt parayı metal paraya çevirdiler ve e, dükkanın sahibi onu öğrendiğinde onlara da daha verdi. Aynı çocuklar Ahmediye cemaati içinde fayda sağlayan çocuklardır bunlar. Ondan sonra başka bir hayret verici çocukların fedakarlığıyla ilgili. Bu da Tanzanya'da Samoya yerel misyoneri şöyle yazıyor. 3 çocuk Ahmediye cemaatinde, onlar 4. sınıfta devamlı olarak Ahmediye'nin terbiye programına katılmakta. Hiçbir şekilde devamlı ailelerinin devamlı gelirleri yoktur. Geçen hafta birbirleri yarışıyorlardı. Kim bakalım daha fazla tahrik-i cedid verecektir, ödeyecektir. Her biri bireysel mali fedakarlıklarını getirdiler. Ellerinden oldu gelince geldiği kadar verdiler. Birisi 500-400 şilin ne varsa ellerinde onları verdiler cemaate. Bir keresinde onlara sordum. Siz bu parayı tahrik-i cedid için getirmektesiniz. Bu parayı nereden alıyorsunuz? Birisi, ben gider ve anneme yardım ederim ağaçları kesmek için ormanda. Ben ondan aldığım parayı tahkiyeciye veririm. Tahkiyeciye de para ödediğimden bu yana çok fayda görmekteyim. Bu ağaçlardan fayda görmekteyim. Diğer çocuk, cep paramdan tahrik-i cedide ayırmaktayım. Üçüncü çocuk, evimin kenarında ağaçlar, meyve ağaçları vardır. Bazı meyveleri satar ve bunun sonucu olarak da o tahrik-i cedidi ödemektedir. Bütün bu gençler Allah Teala'dan aldığı nimetleri ifade etmektedirler. Tahrik-i ceditten dolayı Allah Teala onların bağlılıklarını artırsın. Onları verdikten sonra huzur ve mutluluk durmaktadırlar. Çocuklarımızda bile bu arzu vardır. Beliz'den bir misyoner, başka bir örnek yine çocukla ilgili. Ta gezegenin öbür tarafındadır. Fakat düşünce aynıdır Beliz'de. 14 yaşındaki çocuk camiyi yaparken bütün parasını camiye verdi ve harika bir örneği verdi Tahrik-i Cedid'in. Çok fakir bir çocuktu ve fakir aileden gelmekteydi. Babası zorlukla
iki yakasını bir araya zorla getiriyordu. Misyoner Ahmediye cemaatine Tahrik-i Cedid'in öneminden bahsettiğinde bu çocuk getirdi. Misyoner çok mutluydu çünkü onun bu kadar parayı vermesi bile çok büyük bir miktardı. Çocuk Daniel denilen bu çocuk, bu ismimi benim oraya koymayın. Bu ailem adına veriyorum size dedi. Benim hissemi daha sonra vereceğim dedi. Ertesi gün çocuk geldi ve 10 dolar verdi. Kesin olarak ben inanıyorum ki Allah-u Teala bizim evimizi nimetlendirdi dedi çocuk. Bundan dolayı verdim. Görüyorsunuz Allah-u Teala nasıl bu arzuyu, fedakarlığı yeni Ahmedilere de vermekte ve onları nimetlendirmektedir. Bir kişi Maraka'dan Nurettin Bey 2015'te e, cemaate girdim ve mali fedakarlık yapmaya başladım. O zaman çok az bir gelirim vardı. Bir gün Ahmediye cemaatinin web saytında ben huzurun hutbesini dinledim. O sahabeler ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ve onların fedakarlıklarıyla ilgili konuştum. Birkaç gün sonra çok büyük bir arzu içimde gelişti ve Ahmediye cemaatinin üyesine ben vasiyete katılmak istiyorum ve birkaç ay sonra mali durumum değişti ve şimdi maaşım da arttı ve müdür olarak başka bir şehirde çalışmaktayım. Şirket bana o kadar güvendi ki Monaco'nun merkezinden başka yere gittiğimde benim müdürüm eğer Ahmedi varsa sizin gibi çalışıyorsa lütfen bana haber verin. Gerçekten çok duygulandım ve ağlamaya başladım. Şehirde bir Ahmedi arkadaşımla konuştum. Ona da iş verdiler. Mali fedakarlık vermekle benim ailemde çok baskı vardı. Bütün akrabalarım bana karşı geldiler. Fakat Allah-u Teala'nın lütfuyla çanta ödedikten sonra hiçbir zaman mali bir sıkıntı duymadım. Avustralya'dan misyoner Path yazmaktadır. Bir genç. Tahrik-i Cedid çantasını bu yıl vermemişti. Ona hatırlatıldı. Bunun sonucu olarak Covid nedeniyle işim yoktu. Maddi olarak zorlukları vardı. Birkaç gün sonra bir iş buldu. Kendi mali programını yerine getirmek için malı mülkü vardı evde. Bunu sattı daha birkaç gün sonra daha gün geçmeden yeni kontrak aldı işinden ve yeni bir işe de girdi. Bütün bu masrafları ödeniyordu ve maaşı da yükseldi. Ondan sonra nasıl Allah-u Teala'nın nimetleri üzerime geldi ve ben evimin mallarını sattım ve Allah-u Teala bana bu fedakarlığımı kat kat artırdı. Avustralya'nın güneyinde Tahrik-i Cedid samimi bir kişi Tahrik-i Cedid'i daha ödememişti. Ona hatırlatmada bulunduğunda evimi satacağım. Evimi satar satmaz bundan vereceğim. 2 gün sonra evini sattı. Allah Teala'nın lütfuyla ben evimi sattım ve tamamen beklenmedik bir miktar aldım. Bu sözünden dolayı Tahrik-i Cedid'e o Tahrik-i Cedid'i 6.000 fazla verdi. Sözünden daha fazla 6.000 daha fazla verdi. Allah Teala maddi olarak da arttırdığı gibi Ahmedi'nin fedakarlık yapmakla sadece bu gayretten dolayı değil, Allah Teala'nın lütfuyla fedakarlıklar Ahmediler düşünür böylece. Arjantina'dan misyoner şöyle yazıyor. Bir insanlara mali fedakarlıkla ilgili olarak makale yazdım.
hutbemde de bunu yazdım. Yeni Ahmediler de mali fedakarlıklarla ilgili olarak konuşulmalı, tanıtılmalı ve mesaj bütün dünyaya yayıldığında bu da Tahrik-i Cedid'den dolayı yeni Ahmediler bile buna katılırlar. Bu hutbemde alınarak belli Ahmedilere gönderdi. Gençlerden Anas yerel misyonerle ilişki kurdu, haberleşti. Ben misyon evine gelmek istiyorum Tahrik-i Cedid vermek için. Çok sıcak olmasına rağmen okul biter bitmez bir saat otobüse binerek misyon evine geldi. 1000 thousand, e, 1000 thousand verdi ve o kadar zengin bir kişi değildi. Okulda öğrenciydi ve herhangi bir geliri de yoktu. Evdeki durumu da öyle verebilecek durumda görünmüyordu. O daha hatta yemek bile yememişti bu zorluklardan dolayı. Misyoner ona halifenin hutbesini duydum. Çok bende çok etkili bıraktı. Yeni Ahmedi olmasına rağmen mesajı sık sık Tahrik-i Cedid'de olmaktadırlar. Aynı günde Kur'an-ı Kerim'in ayeti kerimesinde de şehitleri yaptıkları fedakarlıktan dolayı ölmüş saymayın. Onlar canlıdır. Bu benim kalbimde öylesine etki yaptı ki ben de fedakarlıkta bulunayım dedi. Öldükten sonra hayatta kalayım, canlı olayım dedim. Ailem hepsi gayrimüslim. Onlar benim doğum günümde para verirler bana. Ne elimde kalmışsa bütün hepsini Tahrik-i Cedid'e verdim. Böylece başkaları da bundan Ahmediyetin mesajını alarak benim vasıtamla Ahmediyetin mesajını alsınlar. Yeni Ahmedilerin Ahmediyeti aldıktan sonra, girdikten sonra Ahmediyete onların arzuları işte böyledir. İster yeni Ahmedi veya eski olsun kim nasıl Ahmedi cemaati bu parayı nerede ve nasıl harcarlar onlarda derin etki bırakmaktadır. O Ahmediye cemaatinin çok az dikkat verilmiş veya verilmesin onlara amaçları öğretin, onlara haber verin. Liberya'da yerel misyoner yerel Ahmediye cemaatinin de genelde yeni Ahmedidir. Ahmediyete Hristiyanlıktan geldi. Yerel misyoner Tahrik-i Cedid'le ilgili olarak farklı yerlere gittim. O köye gittiğimde öğleden sonraydı. Birçok insanlar tarlada çalışmaktaydı. İnsanlara orada gece burada kalacağım dedim ve ta ki %100 insanlar bu Tahrik-i Cedid'e katılmadıkça gitmeyeceğim dedi. Herkes tarladan döndüğünde onlara Tahrik-i Cedid'i anlattım ve öneminden bahsettim. Allah-u Teala'nın izniyle kadınlar, erkekler, çocuklar da katıldı. Tam Alfanca sahip tarlasında bir yerde kalıyordu. Çok uzaktı tarlası. Çok yoğun yağmurdan dolayı yol kapalıydı. Misyoner buna rağmen oraya gittim. %100 herkesin katılmasını istiyordu. Yerel kişiler gitmeyin dediler ve ısrar ettiler gitmeyin. 1,5 veya 2 saat yürüdükten sonra Anfanzo'ya ulaştı ve hayret etti. Bu kişi nasıl geldi dedi ve çok mutluydu. Tahrik-i Cedid'i hemen ödedi. Alfonso'nun hanımı ve çocukları da beraberdi. Daha hanımı Ahmet'e değildi. Bütün bunlara bakarak hanımı dedi ki ben çok derinden etkilendim Ahmedilerin inancından. Bugün de bu cemaate katılıyorum ve çocuklarım da bu cemaatin bir parçası olacaklar. Bunun sonucu olarak da aile de
bütün Ahmediye Müslüman cemaatine katıldılar. Aile olarak. Biata geldikten sonra, cemaate katıldıktan sonra insanlar nasıl etkilenmektedirler mali fedakarlık yapmak için. Mali'den bir misyoner yazıyor o bölgede. Sido sahip. Bir gün Ahmediye misyoner Gita geldi ve ona Tahrik-i Cedid miktarını verdim ve yıl sona ermek üzereydi. Birçok günler düşünüyordum ben nasıl Tahrik-i Cedid'in sözünü yerine getireceğim. Allah Teala'ya dua ettim. Allah Teala bana verdi ve bir ayağında sakattı. Ona birisi misyoner niçin dedi bu kadar zorlukla buraya geldin. Ben size gelirdim. O cevap olarak esas olarak benim sakat olmama rağmen ben inanıyorum ki Vadiden Mesih Aleyhisselam'a inanıyorum. Ben dine acım var. Dine karşı buraya gelmekle bu durumda Allah Teala tarafından beni kabul edecektir Allah Teala ve beni affedecektir. Bu şartta, bu sakatlıkla buraya geldiğim diye. Birinden misyoner, yerel misyoner şöyle diyor. Mutavara isminde. Ona yerel bölgede misyoner oraya gitti. Orada yerel Müslüman, daha baştan beri Müslümandık. Her yıl belli bir miktarı Allah Teala'nın rızası için bizim yerel imamımıza vermekteyim. Bu yıl Ahmedi olduk. Fakat ilk yıl mali fedakarlığı Ahmediye cemaatine verdik. Biz ne zaman daha önce Müslüman imama verdiğimizde o kontrolünde olur. Biz mali fedakarlığı verdiğimizde Ahmediye cemaatine, Ahmediye misyoneri cevap olarak bile verdiği olağanüstü amaçtır Tahrik-i Cedid'in amacı ve biz bundan haberimiz yoktu. Ahmediye Müslüman cemaate öyle küçücük bir parayı bile boşa harcamıyor. Esas olarak onu her türlü sosyal işte dini propaganda etmek için bütün dünyada küçük bir miktar bile o en güzel şekilde harcanmaktadır. Bununla, bu anlayışla Tahrik-i Cedid'i vermekteyiz ve bu yıl mali fedakarlık yoktur bizim, zorluk yoktur bizim evimizde. Harcadığımız çocuklarımızın sağlığı için harcadığımız parayı artık harcamamaktayız. Namaza kalmamız daha da arttı. Allah Teala'nın lütfu bize indi. İnanıyoruz ki bütün bunları biz mali fedakarlıkları yapmamızdan dolayı almaktayız. Bize huzur da geldi. İnsanlar Afrika eğitim görmemişler, ne yaptıklarını bilememektedirler. Bu insanlar yüce düşünceleri olan insanlar tamamen söylediklerini anlamakta. Bu anlayış ilerlemiş ülkelerden daha fazladır. Bu yenilik insanlar biada katıldıktan sonra değişmişlerdir. Allah Teala hepimize mali fedakarlıklar yapmamızı nasip etsin. Mali fedakarlarımız Allah Teala tarafından kabul buyurulsun. Allah Teala bizlerden memnun olsun, razı olsun. Şimdi yeni yıl Tahrik-i Cedid'in duyurusunu yapıyorum. Ayrıca belli özelliklerden bahsedeceğim. Allah Teala'nın lütfuyla Tahrik-i Cedid'in 87. yılı bitti, 88. yılı başladı. Allah Teala'nın lütfuyla Tahrik-i Cedid'de 15 milyon geçmiş yıl küsür verilmişti. 8 milyon daha yükselmişler. Almanya birincidir. Bütün cemaatlerden daha ileridir. Pakistan büyük mali fedakarlıklarına rağmen fedakarlıklarında artmıştır. Onlar için de dua ediniz. Bütün esas olarak mali durumlar onlarda çok zordur. Her gün durumlar, mahkemeler ve kanun büyük sınırlar getirmektedir ve bizi baskı altına almaktadırlar. Bu nedenle Allah Teala dua edin de bu sıkıntıları gidersin ve onlarda da özgürlük olsun.
ve bütün faaliyetlerini, içtimalarını, calsalara beraberce bir araya gelmeleri ve Allah Teala onlara açıkça kendi fedakarlıklarını yapmayı, eğer onlar açıklayamazlarsa zayıflar açıklayabilir. Çünkü belli şartlardan dolayı özel örneklerden bahsedemezsiniz orada. Bütün bunlara rağmen fedakarlık yapanlar, yine söylediğim gibi Almanya, ondan sonra İngiltere, Amerika, 3. 4. Kanada, Orta Doğu, 5 Endonezya, Gana, 10. Orta Doğu'dan yine bir ülke. Toplam olarak Gana birincidir. Nijerya, Burkina Faso, Tanzanya, Sierra Leone. Daha önce de söylediğim gibi Sierra Leone'da daha gelişmeler olabilir. Onlar dikkat etmemektedirler. İnsanlara Sierra Leone'da bilgi vermelidirler. Örneğe göre Gambiya, Benin, Uganda, Liberia, Kenya. Katılanların sayısının artması Nijerya, Gambiya, Senegal, Ghana, Tanzanya, Guinea-Conakry, Malawi, Uganda, Guinea-Bissau, Kongo, Brezilya, diğer ülkeler, Afrika'dan katılanlar, en büyük Almanya 1. İngiltere 2. 3. Hollanda, Bangladeş, Mauritius. Bunlar katılanların sayısı. Tahki artanlar. Defter evvel 10 Almanya, Rogemark, Nice, Cologne, Rodgo, Nida, Torshavn, Binneberg, Frankfurt, Assenburg. Yerel Almanya'da Hamburg, Frankfurt, Roskilde, Dassenburg, Wiesbaden, Morfelden, Rechtsted, Mannheim, Darmstadt, Rüsselsheim. Pakistan'da Tahrik-i Cedid ve Lahore, Ravah, Karachi. İslamabad 1. Gujranwala, Sialkot, Overkot, Multan, Tubatek, Singh, Mirpur Khas, Attak, Mirpur Azad kesimi, Dera Gazi Han. Collection toplama Lahore, Gülşen İkbal, Karachi, Model Town, Lahore, Kanakur Lughar, Grafton, Karachi, Babanagar Şehir. Tahrik-i Cedid'in toplanmasıyla ilgili İngiltere, Fazıl Mosk bölgesi, İslamabad, Midland, Behtul Ehsan. Genel toplantı Farnham, İslamabad, South Cheam, Fazıl Mosk, Worcester Park, Birmingham South, Walsall, Aldershot, Gillingham, Guildford. Cemaat Amerika toplam collection toplama Tahrik-i Cedid'in toplanmasıyla ilgili Amerika'da Maryland, Los Angeles, Detroit, Silicon Valley, Chicago, Seattle, Central Virginia, Oshkosh, Atlanta, Georgia, South Virginia, Houston, New York, Boston.
toplam Kanada'da yerel olarak Vaughan, Peace Village, Calgary, Equal, Vancouver, Toronto West, Toronto. Tahrik-i Cedid'in toplanması. İlk Hindistan birinciler 10 Kadiyan birinci, Coimbatore, Hyderabad, Karelay, Bedbrem, Calcutta, Bangalore, Karukat, Malapalo. Bölgeler söz konusu. Kerala birinci, Tamil Nadu, Jammu Kashmir, Karnatak, Telangana, Marisa, Punjab, Bengal, Delhi, Lakshti. Avustralya'da ilk 10, Melbourne, Longburn, Castle Hill, Marsden Park, Melbourne Berwick, Adelaide South, Penrith, Perth, ACT, Canberra, Parramatta, Adelaide West. Bunlar Avustralya'daki seviyelerdir. Allah Teala bütün mali fedakarlıklarda bulunanlara nimetlendirsin. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر